Ndine Rachel July ndikulandireni ku Zodiac Exclusive tsiku la lero. Mlendo wathu tsiku la lero ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda yemwe masiku apitawa anali mdziko la Ethiopia. Kumeneko kunali msonkhano okhudzana ndi bata komanso mtendere mu Africa. Kodi kumeneko kunachitika zotani? Mukhale pomwepo. Zikomo kwambiri Your Excellency kuti mwatipatsa mpata kuti tsiku la lero tikhoza kucheza nanu. Makamaka zikomo kwambiri. Chabwino koma poyambirira tausimbeni moyo. Hayi tili bwino. Kwambiri. Chabwino chisomo cha Mulungu nanga ndine mwana. Ndiye sinkhumeta fika muno bwezi ndikungomva kuluma mwina ndi mwina ngoma timamika Yehova kuti hayi tili bwino titu. Zikomo kwambiri. Papitatu miyezi iwiri tsopano. Chichitikire ni chisankho chapa 16 September mdziko muno. Mwina mungafotokoze motani dziko la Malawi lili bwanji? Tinapanga chisankho. Ndiye dziko la Malawi linasankha mtsogoleri. Ndiye mtsogoleri analowa boma. Ndiye pano akusankha anthu ake kugwira nawo ntchito. Ena tinali in the process yoyima nawo. Ena anali ndi udindo vota. Pamene paja tadusa. Ndiye mukandifunsa kuti pandikuona bwanji ndiyankhe kunena kuti inendi ndi chiyembekezo. Ndiponso ifeyo amene timazitcha kuti ndife atsogoleri. Ndimaona ngati ndi udindo wathu kuwapasanso chiyembekezo a Malawi. Lino ndi dziko lokuti anthu avutika kwambiri. Sindingapite kunena zifukwa zache yayi koma kuti ena adya nyika muno Malawi. Ena adya uchiteze muno Malawi. So pano chimene tingapange ifeyo enafe ndikuwapasa anthu aja chitsogoleri chiyembekezo komanso kuwalimbitsa mitima kuti Mulungu atikondera zikhale bwino. Ndiye pa miyezi iwiri ndi pamene tikumva zokhala ngati kuti ayayi kukhala ngati kwapezeka chimanga chikubwera enafe kukhosi kwathu kuyera sikuti tikuganiza za chimanga tikuganiza za anthu amene akuyembekeza chithandizo chimenecho. Posachedwa apa munachoka mdziko muno munapita mdziko la Ethiopia mene kunali msonkhano wa Tana High Level Forum. Nkhani yake inali yokhudzana ndi security kwambiri. Mwina kungofotokozera kunali zotani umeneko? Tana Forum for Peace and Security in Africa ndi bungwe limene lili based ku Addis Ababa. Ine ndinasankhidwa kukhala board member wa Tana Forum imeneyo 10 years ago. Chaka ndi chaka amakhala ndi msonkhano. Ku msonkhano umeneku amaitanisa ma former president, ma sitting president, ma thinkers, ma professors. Anthu amu Africa ndi akunja ku Africa omwe. Kubwera kuzayang'ana kuti tikamati nkhani ya security mu Africa ikuyenda bwanji. Ndiye kumeneko ndikumene ine ndimapita akanditana chaka ndi chaka ndingoti ndimayina kuti ndipite nditapita panopo ndiye tinali ndi theme ina. Chifukwa panopo sopano anthu akuyang'ana mwa mtundu wina tikamba kukamba nkhani ya security. Ndiye unali msonkhano wake umenewo umene timakakambirana. Mwina ndikofunika bwanji kunena kuti atsogoleri amene ali mu Africa komanso mwina atsogoleri akale a dziko lino kuti adzipezekabe mu mikumano ngati imeneyi? Chimene chachitika sopano ndi chakuti monga mukuziwa inuyo ku Ukraine kuli mavuto ndipo ine ndili pa committee ya ngati Grand Ambassador ku Ukraine. Kwina kulikonse mukayang'ana kukuchitika zinthu zosiyana-siyana. Chodandaulitsa muno Malawi, muno mu Africa, ndi chakuti munonso muli ma conflict. Ndiye kuti nkhani ya peace and security iyenera kukhala pa agenda. Ndiye kuti Tana Forum ikukhala more and more relevant now kuposa sonkalekale chifukwa zikuchuluka. Ndikoza kuwuzani kuti panopo pali 50 conflicts on the continent of Africa. Kulikonse utatembenukire which way you turn anthu akumenyana, anthu akuyambana, anthu akutani. Ndiye Tana Forum imapereka mwayi okuti anthu aone kuti kodi tipanga bwanji. Chimene Africa yagwirizana panopo ndi chakuti palibe atabwere kuzatipangira. Ifeyo we must shape our destiny toka. Sogolo lathu tilimange toka. Zimenezi zomenyanazi tiziyang'anisise toka. Tipeze mfundo yake phata lake limene kukuchokera zimenezi toka. Tikatero ndiye kuti ifeyo tiumbe ma solution. Kodi akula kwa ndani, kodi tipange bwanji.
ndiye kuti zonsezi zipangika pansi pa mabungu amene tina wakuluakulu muno mu Africa mukangati African Union imene pansi pake pali SADC, pali ECOWAS, pali Central Africa, pali Central Africa, pali East Africa Community. Onse aja ndiye timakakumana ndikumakambirana kuti kodi kuchitika za mtundu wanji West Africa, kodi nanga kuchitika monga ndikupaseni mwachisanzo panafika nthawi ina ito African Union imanyadira kuti kulanda maboma ndi ankhondo kwachepa. Anthu amangoti akachita ngati lero nkucha kubwereranso ku civilian. Pano zikukhala ngati kuti ndiye ndi pattern imene yalowerera. Ndiye mukandifunsa makamaka choticho kuti let's take ownership of the situation in Africa ourselves. Ifeyo toka ma African titenge ownership ndiye inali theme ya chaka chino. Mwakuti imene ndinakayankhula party yanga ndionena kuti ndinene pa chizungu mwina African ownership and agency in global uncertainties. Kuchitika zino kuchitika zokaikisa zotani zodandaulisa koma ifeyo ngati Africa mmenemo tichite bwanji navigate mavuto amene ngati Africa. Ndiye nsonkhano uti makayangana zimenezo kuti tichite choncho tiyenera kuyangana kodi chimene chikupangisa mikangano ndi chani. Ndiye timakangana kodi ndi natural resources zathu, kodi ndi climate change. Tifika kumeneko tisanthule zina mwa zifukwa zimene ndithu zikuchititsa kuti mu mayikomo muzikhala ma conflicts. Komano ndimafuna titamvetsetsa kunena kuti atsogoleri amene ali mu Africa komanso dziko lino la Malawi mwina ndikofunikira bwanji kuti atsogoleri athu adzipitirirabe kupezeka ndithu mu mikumano ngati imeneyi mwina mayiko apindule motani. Bungwe la Tana Forum for Peace and Security in Africa ndiloima paloka. Sikuti ma sitting president akuza kungomva kuti kuli Tana Forum kunyamuka. Koma kuti ma recommendations Tana Forum on Peace and Security in Africa amakathera ku African Union. Ku African Union ndikumene kuli ma president anthu osa Africa amakakumana kumeneko. Uku ku Tana Forum anachita osankhidwa anthu ndi mene imakhalira board kuti ndi company yanga ija kuti anthu 10 ndi anthu 10 omwewo ndi amene atazikumana uku kwagwa chakuti ndikukambirana tipange bwanji zakuti ma recommendation amenewa azikathera main body ndi African Union. Ndiye kuti African Union ndi imene ingakhale sopano ikusanthula zimezi kuti izi tipange nazo bwanji. Tinapanga ma recommendation ena ambiri amene tatumiza kuti ku African Union. Mukandifunsa ndikuuza mwafotokoza kunena kuti mikangano ina imene ikuchitika ndi imene ikubweretsa mwina mwake ma security issues m'mayiko. Mwina kuchokera ku nsonkhano umenewo ndi ziti zimene mwina mwake mudapanga point out kuti mwina izi ndi zimene zili pa center point zimene zikukolezera mikangano m'mayiko. Zilipo zambiri koma kapena mundilole kapena ndingoyankhulapo zitatu. One ndi dziko linolo la Africa. Anzatu ku America ndi dziko limodzi. Ku Europe pano akuyandikira kuti likhale dziko limodzi. China ndi dziko limodzi. Ife 1884 Berlin Conference inakhala pansi. Ndikugawa dziko la Africa ndikugawana mene timapangira kuti tagula chitumbuwa ndiye iweso ndiye kuti mayiko aja nakhala ogawikana. Imene ija timayicha kuti scramble for Africa. Ine ndine champion for climate justice. Ndi madandaula kwambiri ndi zimene zinachitika chifukwa cha zimenezo. Chifukwa sopano anthu aja atabwera muno kunali kuti sopano wadi abalalika. Uyu pa dziko lake kumatenga ma raw materials kumatumiza ku France. Chifukwa France ndi imene yachita colonize. Ili dziko la Malawi kumalima tonji kumatumiza ku Britain. Chifukwa Britain ndi imene yachita colonize. For 100 years we lost our raw materials. Time manager city mazindikira kweni. Chimene chachitika panopo fast forward 2025 ndicho kuti itangochita discover kuti Africa apart from matonje tinkatumiza ukuaja ndichani pano ndife olemera kwambiri pa natural resources. Natural resources zake ndikukamba makamaka ngati miyala minerals. Ndipo palibe ineyo panopo I've convinced myself kuti palibe dziko limene mu Africa mulilipo limene kulibe ma minerals. Ifwa kale ife tinkati chifukwa chani Mulungu anapereka ma minerals ku Mozambique, ku Zambia kuli copper, ku Zimbabwe kuli gold,
ku Tanzania kuli Tanzanite, ndiye kuti ife sanatipasa natidumpa chifukwa chani. As it turns out, we've just discovered kuti ifeso ndiolemera mwina kuposa so maiko inawo. Chifukwa Tanzanite, I mean rutile, imene ayipeza panopo, akumayichulanso kuti titanium, ndiye oil ya lero. Mukaona kupanga zindege zina zija zosowa zija zomenyera nkhondo zija, ma raw materials ache ndi titanium, ndi rutile. Akafuna kupanga ma screen, ma TV wa, ndi rare earth. Ifeyo ti number 4 the whole world. Rutile ti number 1 the whole world, palibe so ina ndi ma deposit ochuluka chocho. Ndiye kuti ziko ineyo I'm convinced kuti ziko lito sendero lemera. President Bingwa Mutharika anati, may he so rest in peace. Ananena kuti it's not the country Malawi that is poor, it is Malawians that are poor. Ndiye tapherezera zimenezo. Chifukwa sapano zimene zikuchitika nza kuti Africa iyi ngati ife zathu zili choncho kuchuluka kwache. Ku DRC apeza zina, ku Namibia apezaso zina zonjezera kuti kazi chani kaya, we are rich. Koma anthu athu ndi osauka. Maiko mwina ngati mwathu muno 80% akukhala ndi njala, akukhala movutika. And yet we are sitting in wealth. Ndiye kuti maiko mwina ifeyo mwayi wake umene waife, mwayi watichitikira ife ndionena kuti zathuzi tikuchita discover mochedwa. Pochita discover mochedwa kwina anthu aphana chifukwa cha zomwezi. Chifukwa zimayambisa mikanganotu. Chifukwa inuyo ndiye kuti pamene pomuli wankulu mukudia zimene zizi anthu tikukuonani kuti mukutibera miyala yathu iyi. Ine nane ndine Malawi ndikuganiza kuti bwanja wakudia kwambiri ineso mulungu izizi ngati anayika munthu anandiyikiranso ineso. Ndiye zimene cha maiko mwina muchazimayambisa mikangano, ndiye kuti inunso mufuna kulanda boma, ndiye uya kuti ndiye uzokhazoka. Ife mwayi wake zikubwera mochedwa. Zikubwera mochedwa kotero kuti ineyo pemphero langa kwa Yehova ndila kuti we can draw lessons. Tikhoza kuphunzirako kwa ena amene anapeza kale zimenezi. Kuona kuti ayikoma mukatere, mukakhala careless chonchi, msogolera akakhala usalimba mtima, yakatikatere anthu amamwalira. Tichita draw ma lessons amene ndikumoupeza mtima. Komanso ineyo submission yanga kumene kuti mapanga meeting ndimanena kuti pasapezeke ziko lina kuliderera ziko lina. Kumbali ya myalako, kumbali ya natural resources, chimene chikuchitika ndikuti ndinanena za 1884, 2025 there is now scramble for our wealth. Ifeyo ngati maiko tiyenera kukhala usamala kwambiri, usamala chuma chathu chicha. Ifeyo ine ngati ndili mtsogoleri, mziko mwanga muli miyala yochuluka choncho, si yanga ndi anthu amene ndikuwalamulira, chifukwa ndi mphatso yochokera kwa Mulungu. Chimenecho ndiye chimene chikuyambisa ndewu zambiri. Tana forum imayang'ana zimenezo. Ndiye tizipanga bwanji tinakambirana ma resolution yake ndi ma recommendation yake. Chachiwiri chimene chikuyambisa ndewu kwambiri maiko mwathu ndi natural resources koma mwina climate change ndingoti. Climate change yabwera ndi mavuto. Koma climate change ikwenikweni ikuchokeranso kuja anatigawa kuja. Chifukwa nanga sima usi amene amapangisa tinachita development si ifeyo, tinachita industrialize si ifeyo. Mausi aja they have spoiled our climate, and our climate has come to bite us, and Africans are paying the price. Ndiye kuti ngati maiko ngati Kenya, ngati Tanzania kumene akuweta kwambiri ziweto akumamenyana no internal conflicts, kukanganirana malo dyesa ng'ombe zija, malo oyika omwesa ng'ombe zawo zija, the Masais ndi ena komanso kuberana ziweto zija. That is another area that is causing conflict. The food insecurity, the effects of climate change. Chachitatu chimene chikubweresa kusagwirizana ndi mikangano ndi zisankho. Zikupezeka kuti tinapanga progress kwambiri democracy yathu. Koma panopo zikupezeka kuti asogoleri ambiri akukana uchoka. Ndiye kuti ikakwana nthawi yoti achoke ija, zisankho zikuchitika, anthu akuyamba kumenyana. Chifukwa awasakukhutira mene asankhirawa. Anthu awanso and vice versa. Ndi chifukwa chache kumene tikuyenda kulikonse dziko la Malawi yakuliyamikira. Kuti chisankho chimene tangopanga posachedwapa chinali cha mtendere ukaoka. Akutifunsa kuti it's now a case study. Ndapita misonkhano iwiri itatu panopo yakunja, yapezeka kuti kumene kuja akukamba za kuti kodi Malawi anapanga chani kuti akhale ndi chisankho chosaphana. So ndi mbali zitatu zimene zozo, in short, what I can say, zimene zikuchitisa kuti mu Africa increasingly mukayamba kuwerenga mpeza kuti sopano maiko ambiri akutengedwa ndi asilikali. Why is it anthu achichepere
kuchisankho kuchimene chikuvuta kwambiri ndi ma youth misinkhu ya inu kumapita pasipa. They are desperate. Ana athu sakuona mwayi wa zichito, sakuona mwayi wa opportunity, sakutha kulipira maskulu, akumaliza maskulu kulandira ma certificate osapeza zinchito. In countries where we have those huge resources menda nenera mucha. Ndiye anthu aja sopano akumaganiza kuti mwina tingochosa tuboma. Boma ija sanga ichose koma iye ne ukhala democratic ndiye tingoyamba kumangoyenda musewu kuyamba kumenyana. Ndiye mavuto ambiri akuchitika ndi amene chisankho, climate change komanso our natural resources. Tikakamba nkhani yokhuzana ndi ma strategies. What are your strategic goals? Ndofusa izi chifukwa zokuti ngakhale mwina izi zikuchitika koma maiko ambiri mukuoneka kuti mudakalibe nkhondo. Mwina mwake ma strategies anu ndora. Nkhondo zimene zikuchitika unfortunately kuti ndikuuze nizoona. Nkhani ija tikunena yema natural resources ija. Amene tikusokoneza kwambiri sikuti tokha ma Africania. Amene akusokoneza kwambiri ndi amene akufuna mane. Ndifende ndi manena kuti scramble for our natural resources. Ndiye kuti anthu ajatipeza inu ndi ine, inu ndi president ndi vice president, tikuyendesa bwino ziko lathu lija, koma akufuna ma natural resources athu. Ndiye kuti alowerera kwa inu muyamba kukuzembesa izi, kumapa saiwaja. Ndiye ineso nane ndipeza wina wambali ina awo odana ifeso ndiye kuti atichita it's contagious ifeso tamba kudana zoti sizi kutikuza kukanganirana ma resources komweko ndikumene kukupangisa. Ndiye ife mene mukamva ma theme aja ndinakuuzani aja zimene tinakambirana kwambiri nza kuti how can we own our wealth, our strategies and our processes? How can we own them? Kuchita oni kwake ndikuchita avoid kukhala infiltrated with foreign entities. Tikayamba kulowesa anthu aja ife tizipirira sindikuziwa how easy that is to do because inaso imalowa kwambiri ndi greed. I don't know if you know that $150 billion imachoka in our borders kutuluka kunja kubedwa koma kuti mkunoko mukayang'anisisa mwinaso ndi ife tomwe ma African amene timachita influence kuti azitibera chuma chathu chicha. So ma strategy ache ndi number 1 kuchita avoid zimenezo, kukonda maiko athu, sensitization, build the capacity, educate the people, create opportunities for young people is the biggest strategy. Kuti ana athu aja azikhala kuti akugwira zinchito, ali ndi ma opportunity. Ndikupasa ni chisanzo cha Botswana. Botswana inapeza ma diamonds. Anapeza ndi Seretse Khama. Iye anangoyika ma policy in place okuti chuma chiche chisazaonongeke. Mukapita ku Botswana munthu mwana kubadwa kuchokera siku lobadwa mpaka uzamaliza university amapita ulere. Ndiye kuti family imaziwa kuti ife mwana wathu tikufundisa ulere mpaka university situkuvutika ndi fees chifukwa ndife olemera chifukwa tili ndi miyala. To make the citizenry is a strategy to make the citizens of every nation aware that we are rich and let them see the benefits. Make the young people access education and wealth and jobs will be one factor imene itazalese kumenyana. Kumenyana kumabwera tifo chakuti a hungry man is an angry man. Ndiye munthu akupeza kuti ine ndina wachinyamata school napanga degree ndinayo koma ntchito sakundipasa koma awoto akukhala ngati akulemera zosaziwika bwino. Ndiye zimene zimayambisa mavuto. Yeah. So strategy yoyamba kuchita make sure kuti our young populations because the Africans 60% are young people. But the young people are the least encouraged. Ndi amene akupeza mwayi. Ndi amene sakupeza mwayi opeza zinchito. Ndikumangopita kumakafa ku Mediterranean. Ndikumangopita ku South Africa ndikumaka menyedwa xenophobia. But when you go to South Africa you find kuti nawonso anthu ang'ono ku South Africa nawonso alibe mwayi otero ndi ana athu kumangoyenda. Titati maiko mucha tiyangane chuma chimene tinachochi ma resources athuwa put them to good use, make sure kuti amene akudyerera ndi achinyamata azimayi azibambo onse akuona kuti ineyo ngati ndili wakuno umulino kuti ku Botswana ukapeza malo olima umangopita ukachita apply tractor imabwera ikulimira. Ndiye umakatenga mbewu ndi fertilizer kuza kuthirira mene mucha. Umaziwa so kuti izi kuchitika chifukwa chakuti dziko langa lili ndi chani? Lili ndi chuma. That is a strategy. Tikangana dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene ali ndi ma natural resources amene tikukamba pano ngati mbali imodzi imene ikubweretsa mikangano m'mayiko osiyanasiyana. Mikumano ngati imene mkumano watana otithandiza bwanji makamaka kukhwimitsa chitetezo
ma recommendation amene tapanga ku African Union maka ineyo recommendation amene napanga ngati board member ndiye kuti number 1 kutana ku African Union chimene chiyenera kupangika ndiye kuti tikangomva kuti kuziko lakuti akukangana achinyamata ali musewu akwiya afuna president achoke basi ndi nthawi yomweyo kutumiza anthu timanena kuti preventive diplomacy nthawi yomweyo anthu kutumiza anthu kuja ku SADC kaya ku East Africa Community kaya ndi ku ECOWAS apite kumene kuja akambe kukamba nawo anthu aja kuzimisa moto kukamba ndi asogoleri aja panganizi akuti twachinyamata mukapanga izi ndiye kuti zinthu zisiya ndiye zimatheka kuti nthawi ina mukhoza kuchita solve problem isanafike patali ndiye kuti ife ma recommendation amenacha tapereka ku African Union in the same discussion tinapezeka kuti African Union capacity imavuta nthawi zina ndalama zoti atumiza anthu acha mwasanga apite ku Malawi kapena ku Tanzania kapena kuti kukachitisa ndiye timagwirizana kuti komatu natural resources omwewa titachita use bwino ndiye kuti member states azipereka ndalama zokwanira ku African Union in order for the regional economic groupings ngati SADC ECOWAS azitumiza anthu mwansanga moto usanakude chimene Ntana contributes to countries is through AU by making recommendations to African Union in order for African Union to disseminate that information kupita kuma member state mwapereka ma recommendations ku AU okuzana ndi zimene mwakambirana kumano wa Tana dziko la Malawi lili ngati president athu yes are going to go amapita kawiri ku African Union ku African Union obviously they will tell them Tana met and Tana made these recommendations. That is how Malawi will benefit. Malawi cannot benefit straight from Tana. Tana recommends to African Union. African Union recommends to regional economic commissions like SADC. Yes. In your own assessment, what are most pressing security concerns that we have as a country? We haven't even started exploiting our resources. So what we can do is to learn from other countries that have made mistakes before. The president of this country has already directed that our natural resources our minerals cannot leave the country now. We must ensure that we must move towards value addition. That's another solution that will create jobs, that will bring in money. How long that will take, I don't know. So it would be a question that would not be necessary to answer now, but to just hope that what the government has started through that announcement will end up yielding opportunities for Malawians. This country might wish to see and say that was better planned for the benefit of people in Botswana. But they can also look at Zambia and say, for their copper reserves, they benefited this way. So ifeyo ngati ziko tikoza kunena kuti pakali pano tili ndife olemera kwambiri ndiye tukufuna kupanga so step yoyamba imene ndayiona ine imene wapanga president ndiyo nena kuti tisambe kuchita chinambalala kumangotulusa miyalayi tiupeze mtima bwanji kuti pafike poti pacha kuti tipeze njira yoti tizili kumba bwinobwino nkumachita add value. I have never spoken to him on this matter. I'm just assuming by hearing kuti kwaperekedwa that directive. But further from that, you're asking me how Malawi can benefit, is to look at what did Zambia do? What did Tanzania do? What did Botswana do? Are the people benefiting there from their natural resources? Well, these resources belong to them. Are they, what did they do? If I also come up with this is the recommendation I made at African Union. For those countries that are already at the top, must not dictate to the ones that have just found wealth and have not yet developed and telling them what to do. Because the leaderships of those countries will just see and learn from what others have done, how that has benefited their citizens and design their own programs. But frustration yambiri achinyamata. Achinyamata kwa frustrated chifukwa ifeyo magogozeni tikukala ma state house siti kumva zimene kufuna anatu akutilongosolera fetu tilibe ntchito and they are 60% and indeed they have a case akumanyamuka kumaka mira mu Mediterranean koma ife ndife olemera maiko mwathumu 80% akukhalira ndi njala
ndiye ifeyo ana athu aja kuti zimenezo zite tipange bwanji ndiye tichite to exploit our minerals. Mwayi wake amene akungotukuka panopo aphunzira kwa zawo. Chifukwa dziko lakuti anatere dziko lakuti anatere dziko lakuti, so that we don't need to reinvent the wheel. Koma ena amaunonga chifukwa pano ana aja this 60% akamaona akulu aja akudya ma resources aja which are their own resources. Ndikumena kuyamba kumaka guba musewu kumamenyana ndikumalanda maboma. So recommendation ikhale bwanji ayi tikumachedwa kupita kumene kucha. Tikamva kuti dziko lokuti achinyamata akuti akuguba musewu atopa nazo zinthuzi. Azisogoleri city, we are not listening to the young people. Our children are going on the street. We need to pay attention. What is the main thing we need to do is to create opportunities for them. If it was possible, as rich as Africa is, it shouldn't be necessary for our children to go anywhere else outside their borders. Can we try this? Your Excellency, as we conclude, maybe what do you intend, what do you hope to do outside politics? Yeah, what I intend to do, fortunately for me, I was on the global stage already. I've been there for the last 16 years. So I work on 25 international boards. But here at home, I've also had to run the Joyce Banda Foundation with my daughter for the last 28 years. And everybody knows, aliyese akuzowikira umboni kuti kodi muziko muno a Joyce Banda on the ground apangapo kanthu kapena yayi. So apart from ndale zanga ndi mapangazo, koma Joyce Banda Foundation yachitanso zambiri. Ndiye panopo program imene ndikufuna kuti tizichita concentrate on, ndionena kuti sopano pano ana aja amene ndalera 27 years, ana amene ndachita mentor 27 years akula. Ndiye pano ndikumathandiza anonso pano kuchita branch out kuyamba so ntchito zothandiza ena. Monga ngati mudziwa nkhani ya Rita inali mu news kwambiri 2 weeks ago. Rita ninampeza kumakheta ali ndi mayi ache ndikuka gawa chimanga ndi president ndikukapereka chakudya. Ndiye mayi ache anangondipasa tengani mwanayi ndi wanu. Ine ndimphunzitsa. Ine nantenga kupita nayo State House kwa kana yusanjika kumputumiza Joyce Banda Foundation kupambana nakammangira nyumba kumakheta kuja kuti nanga ndikazachoka kuno mwana wangayi kuchoka pamene paja namutumiza ku university anamaliza amagwira ntchito ku office kwanga. Yekha ndi amene anabwera kuzandiuza kuti amayi ndakula sopano ndi chimene ndimaganiza ineyo ndibwerere komwene kuja munandipeza kuja ndizikatenga zinzanga ndizikatumiza ku school. Ndiye wayamba bungwe lachi the Rita Nyaude Initiative. Ine ndampasa capital yoti apitize kumagwira ntchito zimenezo. Chikhumbo changa chimene ndinacho pamene ndafika apa ndichakuti sinzasiye kukhala member wa People's Party. Koma ntchito yanga ikulu ikhale imene. Ifa ndimakhulupirira kuti imene ndikukuwuzani apa ndikuyitanidwa kwanga. Kuyang'ana amene alibe pogona wamangira nyumba utero ndikukapereka makiyi posachedwa amene amangira nyumba. Kwayang'ana kuti azimani young women leaders kwachita mentor. Kuchita kwache mentor ndi kumene koko. Kuti ena kwatumiza ku school ena 31 natumiza ku America amaliza ma masters degrees awo kumene koko andita na kuti ndipite. Chaka chino chokha cha 2025 talipitira school secondary 3000 university 2.5. Ndi imene yoyo ndi ntchito yokwanira kuti ndikhoza kumapanga. On the global stage ndili pa gulu la ma advisor President Aliyev wa ku Azerbaijan. Komanso ndili makomiti ambiri. Ina sokalata yabwera zulo yakuti pali bungwe limene global initiative, global fairness initiative based in America. Limene lolo chairman woyamba anali Bill Clinton. Zulo andilembera kalata kuti afuna ndikale chairman wa bungwe limenelo. Zintchito zokhala ngati zimenezo zimene ndingapitirize kupanga kuno kwathu komanso on the global stage. Your Excellency, tikuthokozeni kwambiri kuti munalipatsa ulemu kuti tikhoza kucheza nanu program ya Zodiac Exclusive lero. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndine Rachel July ndikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera program imene ya Zodiac Exclusive kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi program ngati yomweyi. Ndikufunireni madzulo opambana.